Santabi ma di hahang doli niba. Dohot anggi doli niba adong do dison nuaeng, ndang adong ate. Holan au do mewakili sian Ompu Antuno Dolok Siampa. Alai tetap do semangat. Parjolo ma hita mandok mauliate ma tu Tuhanta pardenggan basa i. Ala dilehon dope tingki di hita pomparan ni ompunta Ompu Sahala Datu boi marpungu di borngin on dohot Zoom Meet pajumpang bohi nang pe melalui media Zoom Meet. Jadi parjolo mauliate ma nipasahat. Iba sebagai moderator pasahathon, na parjolo pasahat hami ma songon au sian Ompu Mantunu dohot angka pinomparna, torus do hubeta-betai. Mungkin angka minggu depan angka adong ma i mangkirim songon nangkian, torus do huaha, unang gabe hita kala sian angka pomparan ni ompunta dohot boru, tarlumobi boru Ompu Parbona ningku. Hulean do dorongan tu nasida. Alana torus masuk, masuk, masuk angka dana, mauliate hian hudokkon tu nasida, ya, sian pomparan ni Ompu Parbona luar biasa laho manumbang tu tugunta on, masibeta-betaan ningku. Suang songon i do hudokkon tu pomparan ni Ompu Antunu, tarlumobi ma tu boru nami. Torus do husungguli ala adong do grup nami Ompu Antunu Dolok Siampa. Na hatop laho mangalean informasi tu angka pomparan ni Ompu Antunu. Nang pe ibaratna di si dana na so agak-agak aha hami sian pomparan ni Ompu Antunu. Mudah-mudahan ma minggu depan angka marroan ma i di angka dana sian pamoruonta dohot tu sude angka pomparan ni Ompu Antunu angka na di pangarantoan. Parjolo, mungkin adong ra songon catatan khusus di ketua, asa dipasahat ma jo tu porupta on na gabe permasalahan na boi tapecahon, hira-hira aha ma na gabe permasalahan na taboi borngin on. Mungkin molo boi tolu topik pe, unang pola paganjangku hita mungkin tu angka permasalahan lain. Asa adong kesimpulan-kesimpulan sibuetonta. Dohot hormat mungkin molo bentuk ni tugu i nga tapasahat ma i tu bagian arsitekna te. Halak i nama na gabe mamboto i, holan mungkin hita mangkomentari di dia angka na hurang. Dan paduahon, sabotulna ingkon dison do bapak ni si Apul anggi niba sian huta, laho mangalean catatan angka naung boha ma di akhir-akhir pelaksanaan ni pambaen benteng ni tugunta i. Alai ala mungkin sesuatu hal, imana ndang boi hadir. Alai boi ma dipasahat bapak ni si Eri, angkang niba, santabi jo hugoari ma si Jackson tu imana. Asa adong sada pertanggungjawaban mungkin di sekretaris annon tentang dana na kaluar sian kasta. Asa unang gabe angka mungkin adong angka catatan-catatan khusus. Jadi nipangido ma tu ketua asa dibaen dilean ulu aha ma permasalahan na porlu sipecahononta di borngin on. Mauliate ma nipasahat tu ketua. Mauliate ma di hita saluhutna. Mauliate ma nang di Tuhanta. Molo progres ni pembangunan tugu ni ompunta Sahala Datu sahat tu Hasuruan, nunga mulai be nian tarida. Lambat alai pasti. Lambat tapi pasti. Songon progresna selama on naung bergulir, mulai sian na pados tahi sahat tu sadari on, nang pe so apala dope hibul hita di pendapat, alai menuju tusi hubereng pos ma roha. Adong do harapanta ingkon na hibul hita saluhutna pomparan ni ompunta. Au yakin do au. Jala tongtong ma hita di bagasan tangiang, anggiat boi hibul sude hita pomparan ni ompunta na opat. I ma na parjolo. Na paduahon, masalah naung tamulai proyekta, i ma TPT, tembok penahan tanah. Menurut laporan sian panitia na di huta naung jinalo, selesai ma i marsogot. Alai memang ala adong do beberapa hari memang tersendat bahan, i do mambahen na gabe ndang selesai di bagasan saminggu on. Alai, ya oke lah. Ala terlambat sadari dua hari, boi ma i tamaklumi ala ni kondisi dohot angka situasi na di huta. Alai sogot, boi ma i selesai, jala tor hatop ma nga dibaen ni panitia na di huta ma annon laporan tu hita, jala ma annon laporan detail, laporan ni nasida mengenai pembangunan tugu dohot angka penggunaan biaya, boi ma i ta-share di rapot Zoom minggu na naeng ro. Nah, tarima jo taringot tusi, baru muse ala adong berkembang di grup beberapa usulan-usulan, rupani sian hita anggota pomparan ni ompunta mengenai gambar ni tugu ni ompunta, mangingot mungkin ala memang sian perencanaan ndang masuk kian TPT on di perencanaan pembangunan. Sian perencanaan pembangunan pamotoan, dapot tano na datar, sehingga hita ndang pola perlu membangun TPT. Alai ala na songon i ma kondisi ni tano na dapot tersedia, sehingga TPT sangat dibutuhkan. Jala mungkin dongan mamereng biaya na kaluar untuk TPT on, sehingga adong ide rupani boha ma asa menyederhanakan bentuk ni tugu. Alai, songon naung tatolopi di angka rapot-rapot naung na salpu, ba nga taolophon gambar na binahen ni arsitekta songon gambar naung definitif, naung final. Jadi ba naung taolophon i ba taterima ma i, tajalo ma i, sedapat mungkin, tausahahon ma asa jadi songon na digambar i. Walaupun holan batang tubuh ni tugu i. Ai anggo annon masalah sopo dohot masalah kamar mandi dohot angka na asing-asing dope, taanggap ma i songon aksesoris. Saonari tujuan utama na fokus ma hita pembangunan ni tugu. Nah, tarsongon dia annon, tabereng ma, tadalani ma dari hari ke hari, tabereng ma, ta-update sesuai dohot perkembangan ni dana, asa taboto annon manempathon dana hombar tu pembangunan ni tugu. Tarsongon i ma rupani, alai ba fokus ma hita disi, ndang pola be tabuka diskusi mengenai angka gambar bena, fokus ma hita tu pencarian dana ma. Songon naung dilaporhon ni apara moderator nangkiningan, i ma sian Ompu Antunu, ba arop roha rupani boi terhimpun dana i sian i. Alai mungkin molo sian pengalaman, molo holan himbauan-himbauan do tabaen di grup WA, memang hurang do langsung menyentuh. Molo boi pinangido tu anggi doli pomparan ni Ompu Antunu, jala molo sanga tingkimuna, teleponi hamu ma sada-sada. Jala molo memang ndang sanga tingki, hami pe boi do martelepon. Alai lehon hamu ma jo izin tu hami, asa hutelepon hami sada-sada. Ndang pola masalah i. Tarsongon i ma rupani. Masiurupan ma hita rupani disi, tarsongon dia ma asa lebih maksimal penghimpunan dana. Tarsongon i ma, hulala jo topik, ba tu minggu-minggu na naeng ro, manang na mungkin di minggu on ingkon sponsoranta na mandadi huta asa mambaen pangkataion taringot tu hulahula. Ba hita annon mangudupi hulahula, alai waktu na 2 bulan nai nama sahat tu peletakan batu pertama. Sementara peletakan batu pertama ingkon diadopi hulahula do, nang pe dalam jumlah terbatas. Pangidoan, songon dia ma teknikna, asa boi taundang hulahulanta Hutagalung, Simanjuntak, Silitonga, Tambunan, tanpa manulangi. Anggo na konsep parjolo, ingkon jolo do hita manulangi tu hulahula i, baru baenonta ma, gokhononta ma nasida asa ro, jala leanonta togutogu ro. Alai molo songon on do metodena, memang sangat membutuhkan biaya yang sangat tinggi kan. Hape hita sementara nga harus dikeluarkan biaya untuk TPT, ba anggiat ma boi tapenuhi annon biaya dasar na tu peletakan batu pertama, sehingga biaya na tu hulahula on ba haduan ma jo, dung jongjong tugu on, tabaen ma angka somba ni uhumta, angka na hombar tu hulahula i. Tarsongon i ma annon sipingkiran ni na di huta, songon dia ma metodena rupani, dohot pendekatan-pendekatan na secara kekeluargaan tu hulahula, asa boi ro nasida dalam jumlah terbatas tu peletakan batu pertama. Tarsongon i ma jo sementara songon hata huhuasi, songon pandahuluan sian panitia. Boti ma, pinaula ma tu moderator. Mauliate ma di ketua nami, ketuanta, ketua pomparan ni Ompu Sala Datu, naung mangalean gambaran hira-hira sibahasonta di bodari on. Masalah gambar ndang pola tabahas, taserahon ma tu arsitekta. Na paduahon masalah dana, bagaimana teknikta laho parorohon dana. Memang dipasahat masuk mungkin tu rohanta laho paroro dana langsung person ke person ma mungkin. Unang gabe himbauan. Alana himbauan olo do sepintas, alai molo tahubungi langsung mungkin boi langsung terketuk rohanasida. Dohot torus terang ma hudok hami molo ibaratna hami sian Ompu Antunu, manang na hita pe sian pomparan ni Ompu Barbona, ala jonok manang adong kedekatan emosional dengan Ompu Antunu boru, ndang pola masalah. Holan boha asa boi tamba kasta, holan i. Hupasahat hami tu hita sude. Sada do hita, sada sisada boru do hita. Kebetulan mungkin jonok hita ala adong kedekatan emosional di huta, manang na di pangarantoan, di sada-sada luat, boi langsung. Unang pola gabe melalui Ompu Antunu ma asa pasahat hamu, baru pe pasahat hamuna. Songon nangkiningan hami Zoom meeting, Zoom keluarga, nga hudokkon tu ito. Langsung pamasuk hamu ma ito, ai so paima hami do. Boha do hamu hulahula i manggerakhon sian Ompu Antunu. Daong ito, langsung ma, nga hukirim be nangkiningan nomor rekening ni Ompu Sala Datu. Langsung ma pamasuk hamu tusi ito, nga ningku. Ndang na gabe pola perantara sian hami pe. Langsung ma. Mudah-mudahan ma songon na adong ito sian Batam, ai do paima hami ito, hami pe sai tarpaima do hami. Ala huleas semangat, santabi jo. Sai luar biasa, au ndang tarbereng maleas semangat do tu halak i. Pomparan ni ompunta Marbona songon borunasida. Au ndang hutanda hian. Ro langsung, dikirim langsung. Ai boha do hami Ompu Antunu, angka borunami, songon na so semangat do, sai ningku tu halak i, mangaleas semangat do, menggugah semangat ni halak i do memang au. Alai mudah-mudahan ma dohot nidokkon songon i, tarbuka ma angka rohanasida, ala angka pasu-pasu dilean Tuhan i ndang dos ra, songon timbangan ate. Dilean do na deba alogo ni ari, dilean do tong udan. Na patoluhon muse, tong tu hulahula idokkon ketua nangkiningan, ndang pola gabe mungkin leanon togu-togu ro laho manggora annon, ba mungkin dipersingkat ma ala mangirit biaya. Dohot na parpudi muse mungkin tu hulahula i dung jongjong pe tugu asa talean. ibaratna angka sulang-sulang na tabo dohot angka pasituak na tonggi mungkin. Dung jongjong pe. Jadi parjolo dipasahat ma jo tu angkang niba, bapak ni si Natalia jo parjolo, alana Bapak Natalia sian Medan. Boha do kira-kira pendapatta? Alana nga idokkon ketua da kian kira-kira i ma intina, boi manonduk sude hita ma arisan on, ba boi ma mungkin asik hita mangkatai taringot di dia do inganan parhundul bolahan ama, boi ma jo. Jadi dipasahat ma tu angkang niba bapak ni si Natalia. Mauliate ma parjolo di Tuhanta. Mauliate ma di anggi doli moderator. Jadi sesuai panuturan ni ketua nangkaning, tahapan-tahapan i memang nga tung mansai denggan i. Terutama nangkaning masalah hula-hula na paling husoroti. Hurasa boi do sungkunonta tong angginta Bapak Sirona. Alana ma kebetulan na tingki i dohot mandohoti ulaon na di Tipang. Boha do hira-hira annon penjelasan ni angginta Bapak Sirona, ulaonta i na di Tipang i. Dibaen do na songon na tahatai i manang boi do haduan ni parpudi, i ma annon jolo huigil sian anggi niba Bapak Sirona. Jadi tu angka na asing muse masalah dana, molo sandiri marpikir, marune do on di Desember. Alana lobi-lobi hurang atas songon prinsip ni baru sude angka prinsip ni sude pinompar ni ompunta Saladatu. Sude do sangat peduli, molo menurut au sangat peduli do. Cuma ala menurut kebiasaan angka na mangula siulaon, sai olo do mandapothon hari H-na i, hari H-na i baru ma disi annon serentak sude. Au yakin do disi. Di sada sisi muse berhubungan do situasi, angka songon na karejo di swasta ma jo nuaeng nidok. Tentu kan Desember adong ma THR. Paling tidak do di Desember, au sangat yakin do peduli do na sude angka pinompar ni ompunta, paling tidak annon sekian-sekian disisihon di, sangat yakin do au disi. Alana molo na secara ekonomi naeng hita na di pangarantoan on, atar-atar molo mandapothon hari pesta dua do sude angka na di pangarantoan i, disi do annon yakin mamintor hiburan on, turut malonjak annon grafikna. Yakin do disi. Jadi muse molo angka pemasukan na asing, boi ma annon ditiru songon na binaen ni abang sekretaris. Alana sada motivasi na denggan di na binaen ni abang i, jala memang nga hujalo proposal ni ulaonta on tu abang i, nga dikirim, jala nga mulai hucetak, sai anggiat ma annon marhasil, asa adong manambai angka na sian hita pinompar ni ompunta. Jadi molo taringot tu parhundul ma annon, molo rasa boi ma annon panitia langsung berhubungan tu panitia na di huta, songon na tahatai di Jumat na lewat, masalah bolahan amak, boi ma annon i panitia manuturi tu na di huta, manang di dia pe annon dibaen nasida dos ni tahi ni angginta na di huta dohot natuatuanta, ba naung satolop ma hita disi. Jadi untuk sementara songon i ma jo sian au. Hupaulak ma tu moderator. Mauliate ma di angkang niba bapak ni si Natalia sian Medan. Songon dipasahat bapak ni si Natalia, tasungkun ma annon, langsung ma annon tu bapak ni si Rona on, angkang sian Jakarta, menghadapi hulahula, boha do tutu dibaen nasida, alana pengalaman adalah guru yang terbaik. paling tidak sudah mendekati ke kesempurnaan. Alana nga dialami. Tasungkun ma annon bapak ni si Rona, angkang niba na sian Jakarta. Na paduahon mungkin saya, masih kita optimis. Bulan Desember mungkin godang angka grafikna melonjak mungkin tu pemasukan di dalanta. Mudah-mudahan ma songon Bapak Natalia mandok, mudah-mudahan ma terkabul. Memang angka ramalanta na pasti di bulan Desember mungkin angka THR di angka parkarejo di swasta mungkin adong ma i. Jala grafikna pe pasti manaek. Kita tetap optimis ma ate bagian panitia, seksidana dohot sekretaris sude. Jadi masalah bolahan ama, tasungkun ma tu huta. I ma dipasahat angkang niba bapak ni si Natalia na sian huta. Dipasahat ma jo partingkian on tu bapak ni si Rona na sian Jakarta, boha do tutu menghadapi hulahula on. Dohot angka na asing mungkin adong ide-ide baru, hupasahat hami ma waktu tu halak angkang bapak ni si Rona. Mauliate ma di Tuhanta, mauliate di parpunguanta borngin on ate. Jadi au sangat apresiasi tu hita, walaupun hanya berapa orang tetapi tetap semangat dan optimis ate. Molo hubereng do nuaeng, la hita tu hita do nuaeng on na marpungu dison, tapi nggak apa-apa lah ya. Tidak ada yang sia-sia melakukan kebaikan. Ya, i do nuaeng prinsipna. Jadi menanggapi songon saran ni abang Pak Natalia nangkaning tu i ma na dipatorang ni abang Pak Elpa mengenai tu hulahula. Au pe sangat setuju do disi. Artina memang zaman saonari kan orang semakin berpikir bagaimana efektif, efisien, hemat, dan tidak ribet. Nah kan? Jadi memang ini boleh hatahana dokkon disrupsi peradaban. Bagaimanapun ya memang harus ada perubahan. Jadi molo usul sian au, taberdayahon ma, tasomba ma hulahulanta na di huta holan utusan menghadiri peletakan batu pertama i. Artina nasida nunga hadir dalam ibadah, habis i peletakan batu pertama, dohot di na marsipanganon hita. Holan sahalak pe hulahula i na disi kita anggap sudah mewakili semua. Jala ndang pola ingkon jolo sulangan mangan. Elek ma di hata, alana di hutanta do nuaeng hulahula i ma, misalna Tambunan, ba taelek kan, asa hadir nasida mewakili. Jadi molo songon na di Tipang na hubereng, sebelum prosesi manendok semen i, nga marjojor hulahula disi sude, dipasahat ma disi napuran marisi hepeng. Alai ndang pola balga i, tu sada hulahula 300. Tarida do disombahon buti. Nah, dihatahon ma denggan asa tiar di na mamuhai ulaon on. Nah, tiar ma angka ari, tiar ma angka partukang na manungkangi, horas-horas saluhutna, i ma intina rupani. Jadi pada saat i sude hulahula na hadir i, adong do amang na hulahula ni Debata Raja, hulahula ni Sunggu Marpasang, ya kan? Adong do amang na opat i, ba dibaen ma di napuran rupani hepeng, manang na 300, i ma disombahon. Alai molo tung pe tabaen annon songon i hera pasituak na tonggi ni hulahula na sian huta, ba na uli ma i. Alai hanya sebatas i ma. Dohot catatan, atik bia annon adong perbedaan pendapat di hita na marhahamaranggi, tetap ma tajelashon untuk efisiensi. Anggo haduan laho di pesta bolon i, tangkas ma somba-sombaonta nasida, artina rupani untat ni na tolap hita, baenonta palasna nasida. I ma taringot tu hulahula. Jadi sahalak pe hulahula i annon mewakili, manang misalna sada hulahula manang na Tambunan, manang na Silitonga, manang na Hutagalung pe na hadir, sudah cukup. Sudah cukup mewakili atas nama seluruh hulahula sude. Asa maksudhu boti, asa sekonsep hita na marhahamaranggi, artina rupani panitia mengatakan ini demi efisiensi, mamereng keadaan. Anggo na godang nian uangta, tahadirhon sude, taongkosi, misalna sian Tarutung, Hutagalung, manang na dua mobil, contoh. Jolo tasulangi manang dia, tapi alai ala na mamereng hita nuaeng, na kemudian tong muse alasan Covid ini kan menjadi alasan yang benar, pembenaran di situasi, ya. Artina nuaeng, bah, tidak harus dibutuhkan banyak-banyak, contoh. Nah, membatasi keramaian. Jadi ndang pola, saya pikir boi ma annon i. Jadi sepakat ma hita na marhahamaranggi, molo i usul ni panitia ditulupi na marhahamaranggi, ya sudah. Hulahula na di huta Sigotom, manang na Tambunan, manang na Simanjuntak, manang na Silitonga, holan i pe dihadirhon sada mewakili sude hulahula. Jala ndang pola godang sibaen, so ba tabaen do di napuran i dalam mangkatahon palak i, manang na tabaen manang na 300, tarsongon i. I ma jo tusi. Na paduahon muse, mengenai tu bolohan amak ningku ma rupani kan ulaonta on haduan. Alana adong boti, molo tabaen misalna partangiangan di huta, dao dope hita mardalan muse tu lokasi kan. Jadi adong gabe harana adong jeda, kurang menyatu, ya. Alai molo di lokasi tabuhai misalna, tapungka di partangiangon, ibadah, habis i langsung kita tu acara peletakan batu pertama. Satongkin do anggo peletakan batu pertama. Be mewakili, contoh misalna nuaeng, na parjolo mewakili pangula ni huria, sendok sacendok. Mewakili panitia, mewakili angka natuatua na di huta, ya kan? Mewakili na marhahamaranggi hita na di huta. Baru pe pargomgom ma hulahula. Mewakili sude hulahula. Hulahula sude dibaen ma sacendok. Satongkin do i. Jadi sabotulna tong anggo inti ni aha on sabotulna partangiangan do. Artina mangido tangiang, pasahat tangiang tu Tuhan, asa anggiat nian di na mamuhai ulaon on, tiur sambonana ro di ujungna. Di bagasan parolopolopon sude pinompar ni ompu i, marsada ni roha patupahon uli na denggan. I do sabotulna anggo inti ni peletakan batu pertama. Tidak lebih kepada rupani, manang na naung godang tu prosesi holan peletakan batu pertama, tidak. Alai lebih dominan imana mangido tangiang do tong. I do anggo intina. Jadi au sangat, molo dimungkinkan, sangat baik molo di lokasi tabaen. Alana molo tung di huta pe tabaen, tetap do hita pasang teratang. Ya kan? Ala acara di halaman. Nah, jadi molo tapasang teratang kapasitas misalna 100 orang disi, ai kursi plastik 150 arga nuaeng kan. Las disi ma hita sude habis beribadah langsung naik tu lokasi tugu, ba manang na las disi rupani di selesai i, ba langsung ma hita marsipanganon. Habis i ba tabaen panggung disi, marende hita manang na marhua, tarsongon i ma rupani, kata-kata sambutan annon hita mewakili parompuan. I ma mengenai upacara tanggal 30. Jala tetap ma nian molo boi tu panitia, asa songon na tarida jo kesatuan i, disosoi ma manang na perwakilan setiap daerah. Contoh, molo boi nian adong mulak par Kalimantan nanggo apala sakaka mewakili, ya kan? Nang pe urusan keluarga, alai tetap ada disi rupani. Asa semangat. Adong nian sian Batam, contoh. Adong sian Pekanbaru, ya. Sian Jakarta. Au berencana do bulan 12 on hami mulak. Mudah-mudahan ma dipatulus Tuhan rupani. Adong, molo boi rupani, adong ma nian tiap-tiap daerah. I do kan, asa songon na memang menunjukkan hita tu parbona pasogit bahwa kita memang sangat manciho, aha do rohanta tu ulaon on, sehingga hita ro. Tarsongon i ma rupani na tapatudu nian. Jadi tong ma annon rupani di aha panitia on, dibeta-betai, ba manang na ditelepon, manang na kai ise na adong berencana mulak rupani, dilean ma semangat mengkhususkan waktu nian tu tanggal 30 on. Terus na kemudian masalah dana, memang ya ini perjuangan na sangat berat di hita. Alai ba, tidak ada yang mustahil ya, tidak ada yang mustahil kalau Tuhan sudah membuka jalan ya, tidak ada seorang pun yang dapat menutup, kan itu kan. Jadi pos ma rohanta, Tuhan selalu memberkati apa, niat baik ya. Jadi optimis selalu. Minimal untuk dihitung ma annon misalna untuk nga mungkin boi dibaen anggaranna tu acara peletakan batu pertama misalna, aha ma, 3 kilo ma misalna untuk konsumsi tu san, siallangon, ya, musikna, taratakna. Nga boi jo na diahahon, asa memang sampai acara tanggal 30 nian molo boi hita unang minus. Molo dianggarhon sampai tanggal 30 manang na 70 juta rupani ba, unang ma nian minus, molo boi nian adong ma lobi na sian i untuk modal kerja muse untuk melanjutkan pembangunan i. Tar songon i ma jo pandapot na boi pinasahat. Mauliate ma tu hita. Mauliate ma di bapak ni si Rona, angkang niba na sian Jakarta. Luar biasa. Godang do on na gabe mungkin pemikiran-pemikiran na gabe sipingkiranta, ala godang ide-ide naung hea malaksanahon songon di pesta manang na peletakan batu pertama ni ompunta di Tipang. Songon na nidok ni, pengalaman adalah guru yang paling baik. Paling tidak sudah mendekati kita mungkin tu songon na di Tipang. Na parjolo nangkiningan dipasahat angkang i, ya, masalah hula-hula, boi perwakilan, boi do dapot roha mungkin, annon dipasahat ma jo tu hita sude, dung holan mungkin Hutagalung, holan Tambunan na di huta i, sahalak pe mungkin alani situasi, efisien, efektif, dan ndang pola mengurangi makna, efisien dan tidak ribet. Nah, angkang i. Paduahon muse, masalah tu halak, tu masalah situasi COVID. COVID memang tidak diperkenankan rame-rame berkumpul. Boi ma alasanta i, alai na gabe boi diterima hula-hulanta do i, ndang na pola mangalarang hita gabe, ya, holan hula-hula nami on do na boi, na ndang na gabe songon i. Talapit ma dohot di hata alani situasi COVID dope. Ala bulan Desember hulala, angka level 1, level 2 mungkin sai adong dope di sian pamarentanta. Bulahan ma, songon inti ni kegiatan on, partangiangan, partangiangan, disi do naung godang intina partangiangan laho peletakan batu pertama on. Disi ma mungkin godang molo bulahan ma sian halak angkang niba bapak ni si Rona, molo boi di lokasi ma. Di lokasi, boi do annon tapasahat ate, dung sae hita annon sada-sada mangalehon pendapat, taringot ni on, mungkin ingkon porlu do tabahas on tu parhuta on alana na boha pe tadokkon. Na di huta do na gabe mamingkiri sude angka kegiatan-kegiatan laho pelaksanaan peletakan batu pertama on, songon na partangiangan on. Situasional ma tabereng, molo memungkinkan do di lokasi, na denggan. Alai molo ro do natuatuanta annon mandokkon, ndang denggan da, ingkon songon on, tong do tarimaonta annon i. Selanjutna, angka di lokasi, ba disi ma angka tapasang teratak. Dohot sude angka musik, disi ma acara huria tong. Di lokasi itu, lokasi. Molo masalah dana, hita sian tiap keluarga ma tasosoi. Asa lebih mungkin tajam laho parohon dana. Dibaen ma songon perwakilan annon, songon na di acaranta i perwakilan. Perwakilan sian daerah, adong sian Kalimantan, sian Batam, Pekanbaru. Tetap ma optimis, songon na didokkon ni situanta, bapak ni si Rona nangkiningan angkang niba, tetap do hita optimis. Jangan pesimis, pasti terkumpul do annon dana on di bulan, unang sampe minus kasta, ala acara ni peletakan batu pertama on gabe minus. Jadi hulala nipasahat ma jo tingki jo tu manang na adong pasahaton ni angkang bapak ni si Natalia, songon na muncul hubereng. Adong hira-hira na hulempar ma jo tu na asing. Tu donganta ma jo, Pak Sidoli. Tu donganta. Oh, olo, olo. Pasahat ma jo tu bapak ni, angkang ni bapak ni si Priska sian Kalimantan Barat. Sian dia do, sian Jalan Binjai. Angkang bapak ni si Priska, boi do monitor, angkang? Oke, oke, oke. Siap. Jadi mauliate ma di anggi ni ba moderator, Kapolsek. Nunga sahat tu iba pangkataion on. Iba songon na manorushon hata ni anggi ni ba bapak ni si Elpa do nangkining. Ima sada na paling porlu hurasa taringot tu gambar. Jadi di hita sebenarna angka pomparan ni ompunta ndang pola porlu be sikotak-katikonta masalah gambar on. Ima na gambar na permanen tu hita pomparan ni ompunta. Asa unang gabe bimbang annon da ba arsitekta bolak-balik dirombak. Jadi molo niikutan do sian awal, nga marpiga-piga hali on dirombak on taringot tu gambar on. Jadi molo songon on do torusan on kan, ulang tabo do tong tu angginta si Frans, memang hita do tong pomparan ni ompunta. Alai tong do jagaonta. Ima taringot tusi da asa unang pola sai ditaringoti be taringot tu gambar on. Jadi songon sada sian au usul ma, usul taringot tu aha ma, asa dipangolu muse nian aha i bo. Jumlah ni panitia seksida i. Ai molo taida do na sonari on da ba, songon na sangsi do hita taringot tu dana on, songon na agak lambat. Asa efektif muse angka seksida na. Di na laho manosoi angka hita na mardongan tubu, angka borunta. Ima na hurasa na paling utama jo siahaonta. Waktunta, waktu na singkat nama, tinggal 2 bulan nai nama, 2 bulan pas. Jadi asa dipangolu ma muse nian usul moderator seksida na muse kembali Zoom. Tarsongon i nama jo ra, Pak moderator, annon ma muse talanjuthon. Oh, mauliate ma tu angkang ni bapak ni si Priska sian Jalan Binjai Medan. Adong dua poin na gabe si dipasahat, sada gambar ndang pola takutak-katik ma. Langsung ma taserahon tu arsitekta nga final be sian hita sude ate. Alana toho di hurang on, hurang on, ninna on gabe mungkin di perhitungan dohot na asing sude gabe olo, arsitekta gabe olo sipata aha, sala-sala muse gabe ndang pola mandele ra, alai adong do tong kegiatanna kan. Taolophon ma nga sesuai gambar i na dipasahat ni arsitekta ate. Na paduahon Zoom meet taringot tu seksida na. Ima na tutu, ai malam minggu i do torus Zoom meet ni seksida na. Ndang adong hubereng. Alai sekretaris ma annon na gabe menjawab on, ba molo boi hami seksida na dipangolu ma muse, dibeta-betai sekretaris ma jo annon ate. Jadi dipasahat ma jo langsung tu sekretaris on, tu bapak ni si Putri na sian Parapat, sekretaris handal hita pomparan ni Ompu Sahala Datu. Adia angkang i. Oke. Oh. Jadi mauliate ma tutu di hita pomparan ni ompunta na mandohoti Zoom apala di bagasan borngin on. Tarlumobi ma i tu moderator na mangalehon partingkian on tu iba sendiri. Memang molo songon na dipasahat ni ketua nangkin, hita fokus tu pengumpulan dana. Boha ma asa boi nian songon naung tarencanahon di bulan Desember 2021 tanggal 30. Jadi molo songon iba memang molo nibereng do di anggaran disi pada saat pertama, memang i cukup lumayan do. Cuma cukup lumayan balga, artina si di anggaran pertama naung tabuat i, ima songon na manulangi hulahula manang na togutogu ro, adong do disi godangna sampe 30 juta. Jadi Memang iba pe ba hera-hera songon dia ma ate, songon tong do songon na nidok ni anggi doli nangkin, Ama Rona na sian Jakarta, boha ma cara asa boi agak efisien, agak boi agak irit di situasi. Kebetulan di angka situasi parhepengonta pe kas ni punganta na agak-agak tipis dope. Jadi molo songon iba boi ma dohonon hera-hera satolop ma isi, oke ma isi. Molo untuk perihal na mangefisienhonon untuk di tanggal 30. Terus na berikut muse taringot tu inganan manang na lokasi. Memang iba pe berpikir cocok do i, na denggan do i molo tung pe di lokasi, cuman na ni pikiran baru naeng situasi musim di sana te, musim hujan, artina pada bulan 12 i memang molo sempat do ro udan, ba agak repot ma molo tung pe di lokasi tabaen. Alai na pasti molo songon iba tong marpikir, ba na pasti tetap ma tapasahat jo tu hita na marhahamaranggi na di bona pasogit, khususna tu angka na tua-tuanta na di huta. I ma jo molo taringot tu lokasi nangkin. Terus na berikut muse di bagas pemikiranku sandiri, taringot tu pengejaan nama i ma jo. Sebenarna maksud tu nama ni ompunta i, misalna tarsongon nama Sahala Datu, langsung do i pake nama Sahala Datu manang na Ompu Sahala Datu. Na berikut Ompu Martumbur, memang Ompu Martumbur do. Jadi dalam hal on artina na opat i ma. Alana kebetulan, artina berpengaruh do annon untuk di panulisan na di Batang Tubu i. Pengejaan per huruf nama jo tabaen. Artina Raja Boksu, tulisan ni sebenarna kalau dieja pakai Raja dan Boksu do ataupun Raja Boksu. Jadi i ma jo hurasa tarsongon taringot tu pengejaan nama yang akan na laho tatulishon annon di Batang Tubu, pakai Ompu do manang na langsung. Na dia do sebenarna. Jadi i ma taringot jo tusi. Jadi na berikut muse, tu tarsongon kehadiran untuk acara di tanggal 30 na laho tu bona pasogit, perlu do hurasa hita tong, istilahna mandata manang boha pe, i sangat perlu do di panitia, boasa hudok songon i, setidakna untuk perihal persiapan, artina untuk, ya, katakanlah, nidok ma songon hata kasarna, untuk persiapan manganna. Asa diboto panitia, boha do hitung-hitunganna, sadia halak do istilahna na boi gambaran yang akan datang di tanggal 30 on. Jadi hurasa i ma jo hurasa na boi hupasahat, moderator. Mauliate ma, hupasahat ma. Mauliate ma tu angka sekretaris, Bapak ni si Putri na sian Parapat. Hira-hira intina, hula-hula dianggarhon 30 juta. Boi dope efisien tabaen annon i ate, efektif sesuai dengan usulan ni Bapak ni si Rona, angkang niba na sian Jakarta. Kemudian lokasi, di tempat, lokasi do manang di huta. Oh, tasungkun ma jo annon tu parhuta, siap-siap hian ma jo Bapak ni si Erik manang santabi jo, si Joksan, angkang niba si Joksan Simamora dohot ise do angka i san nai te sahuta i. Pak Jepli, Parnasipan. Parnasipan, ya, siap-siap ma hamu annon manjawab ate masalah lokasi on, asa boi songon adong gambaran di hami, alana manang boha pe tadokkon di huta ingkon sungkunonta do, unang adong annon permasalahan. Ala olo do sensitif do di huta on, ala ni parhuta gabe, boasa disi, boasa disan, boasa ingkon songon on, na annon ingkon dos do rohanta masalah lokasi on. Selanjutna, Penjelasan nama, on dung sae annon hita sian pribadi tu pribadi, langsung ma annon masalah ijaan nama. Perlu do tutu, ompu ni ise do, ompu ni sahala datu manang holan sahala datu ma, ompu Raja Boksu manang Raja Boksu. Perlu do tutu pengejaan on. Alana boi do annon on gabe permasalahan. Kemudian kehadiran di acara tanggal 30. Nga baenonta datanta, alana berhubungan dohot konsumsi do on. Berhubungan dohot konsumsi di tanggal 30. Alana asa panitia boi sadia na ro sian pangarantoan, sadia konsumsi na dipersiaphon. Toho di. Nah, mulai mungkin tu konsumsi ma annon larina. Jadi, ingkon adong do panitia dibentuk, ise bagian on, ise bagian on, mungkin dibentuk ma annon masalah peletakan batu pertama, manang partangiangan, adong do khusus panitia annon na bertanggung jawab, unang gabe adong masih urusan si anu di ninna gabe susah. Artinya, memang kebersamaanta do, kebersamaan ni ompunta do, sahala datu, alai ingkon adong do na memegang ise bagian on, ingkon adong do na jelas di panitia. Jadi dipasahat ma tu bapak ni ise parjolo, bapak ni si Erik, si Santabi jo, si Jackson Simamora, angkang niba. Halo, boi do monitor te? Pak Erik Sigotom. Erik Sigotom, manang na angkang niba bapak ni si Jackson. Ai, so, tu bereng masuk di so. Masuk do, ima na anak sekolah on. Boh, oi do, ite. Anak sekolah do, si dangkian ro do, dohot si aha dangkian ise do sannai. Pola tu Ompu Keiko ma jo, Parsamosir, lagi connect do. Ai, so adong dope, so adong. Nunga, Ompu Keiko nga iba. Pak Luna nangkin, Pak Luna, naeng aha mangkatai. Pak Luna, Pak Luna. Ai dia Pak Luna. Masalah pentas, mana ahli pentas di? Si Rinto, si. Dia tutu nasida, Pak Luna. Nga ro, nga ro imana ni. Oke. Nga ro imana te. Yup. Baen ma, Bang. Baen ma, Bang. Jadi maksudhu disi, taringot tu na manomba hulahula nangkin, songon na didokkon ni amparan ni bapak Rona. Taringot tu menurut au alangkah memang di tempat parmingguon, syukuran sekalian peletakan batu pertama, alai kemajuan teknologi sonari kan adong do portable. Portable tanpa arus imana 4 jam bisa main. Istilahnya penguat suara nga dua disi mic-na. Molo masalah keyboard na annon, boi ma tabaen musik jadi, musik box, na sian handphone untuk acara i. Jadi alangkah baiknya di huta tabaen untuk acara penggalangan dana. Songon na biasa nidohotan, penggalangan dana imana melalui live streaming. Mungkin ra abang Pak tusi dei untuk live streaming na i. Jadi setiap angka di luar kota pe, boi mangida. Tabaen ma disi songon lelang lagu. Alana kebanyakan do hita nuaeng pomparan ni ompung i boi marende. Ndang na ma. Jadi disi ma annon dibaen istilahna na sian luar pe, na sian Jawa, sian Batam, sian luar dia boi mangida melalui live streaming, boi lewat YouTube, boi lewat Facebook. Online. Jadi terjangkau ma annon istilahna adong ma pamoruonta manang na di Toke Sawit, Pekanbaru. Au naeng mambaen tangiang denang bah. 5 juta, inna contohna, tabo bege kan i do. Sekali ma annon tabaen galangan dana disi. Tar songon i ma jo molo untuk dana. I ma jo masukan sian au i do. Mauliate. Mauliate ma di angkang niba bapak ni si Luna Simamora na mangalean songon gambaran taringot tu bolahan ama. Lebih mungkin dapat gambaran di hita. Memang molo di lokasi jaman saonari on nga adong portable, nga boi 4 jam boi hidup. Alai dilean nasida muse pendapat molo di huta, mungkin bisa parohondana live streaming. Boi dimonitor oleh angka saudara-saudaranta, angka pamilinta laho parohondana. Holan dibereng annon marende jo omakkon nang pe laguna, toe ma asal dibereng marlagu. Tarungkap do rohana, sana on lagu ni omakkon hulelang jo, ninna, laho tu panitia ninna. Angka hira on ma mungkin penarik-penarik di seksi diana laho parohondana. Memang boi do dapot roha i songon na didokkon ni Pak Luna on, na sian Lumban Simamora. Mansai denggan on ide-ide bagus. Taringot tu parohondana. Alai lebih dominan nasida dibaen di huta. Asa mungkin molo di lokasi, mangangkat teh, mangangkat angka meja mungkin porlu annon angka tenaga muse. Godang do da laho tu ulaonta on na porlu sisiaphononta. Jala alai dos ni rohanta do da. Dos ni rohanta do on, alana hita sian pangaranto, tadokkon pe ibaratna di huta manang na di lokasi, alai ingkon na gabe dominan do na sian huta annon sibegeonta, alana nasida do na gabe mamingkiri songon kesiapan-kesiapan ni peletakan batu pertama. Boi do hita ro mungkin tanggal 30. Holan sadari manang dua ari do hita. Alai na mulai tanggal 28 nga direncanahon na di huta. Jadi boi ma ra sian huta do na boi begeonta dia ide na denggan. Alana di huta on pe godang do angka sensitif. Alana sala sipata hita mandokkon, olo do maralo tu angka natuatuanta dohot angka angginta, olo gabe mantak angka pasohon angka rencana tu lojolona on. Dipasahat ma jo muse tu, dison do bapak ni nga laho, bapak ni si Erik nangkiningan. Nunga bah, nga kaluar. Nga kaluar. Nunga. Keiko ma jo. Ompu Keiko. Ai ndang adong dope masuk. Ompu Keiko i bagas do ia. Na dia ndang adong dope. Nunga, aneng nga Lusi. Dia na si, ndang adong dope. Bagas do. Ndang masuk dope. Alusi Ompu Keiko. Oi, oi. Horas, horas. Ai daftar ida nangkiningan alana. Biasana daftar hadir panasehatta do parjolo. Sahali on adong hora ulaon manang na lalap di lapo ra nangkin ate. I do di lapo, i dulu kan. I dulu kan, na inna ma da. I dulu Samosir. Dia matua. Baru pe sahat jam. I ma da, akang, bapak ni ompung ni Keiko. Nga olang dia lah. Monitor nangkiningan angka aha na tahatai, ndang mungkin be hupajoto ro angka identa on, angka dana ma nangkiningan. Bolahan nama ma didokkon nangkiningan di lokasi manang na di huta. Jadi dohot angka parohondana on molo boi langsung ma angka pribadi telepon. Dohot molo boi hulahula i ala jonok Tambunan, holan Tambunan pe menghadiri annon hira utusan sian hulahula sude ala mengirik dana hita efisien. Alai ndang mengurangi makna ninna angka dongan. Jadi lean akang ma jo tanggapan, ai panasehat do akang di hami. Jadi baen ma jo tanggapan na gabe mungkin tu arah sidalanhononta tu menghadapi tanggal 30. Botima. Mauliate ma anggia. Jadi songon on do. Molo anggo sumbangan angka pikiran on pandapot, ba, ndang apala adong hasurungan niba sian angka dongan. Na jelas, molo ndang godang angka masukan, berarti bertambah kaya manang na lebih denggan do angka perencanaan i, i do biasana hubereng. Jadi molo sian iba, ndang apala tangkas be hubege na sude angka na dibahas hamuna. Na jelas tentang hulahula. Nang i do kan? Molo sian au pandapot, molo sian hita pangaranto, tetap ma saran sian hita. Saran manang na pandapot tu na di huta. Na jelas ibana tetap kita memikirkan efisiensi dan efektivitas. Nah, efisiensi, ba, na marpardomuan ma i tu sipatupaonta kan i do nuaeng mangiring biaya. Molo songon pikiranku songon on, sisarathononta na tu huta i, alahon do na mandalan tong i. Artina sebelum hari H tanggal 30 i, berarti manjumpangi manang na marsomba hulahula, nunga selesai sebetulna. Holan tinggal tayang nama i tanggal 30. Anggo tu hulahula sian Hutagalung dohot marga Tambunan dohot tu angka na asing na i, ba nga selesai non i. Alai molo saran sian ahu songon on, molo lebih ekonomis imana, setuju ma tusi, molo gabe utusan-utusan ma sian hulahula. Alai molo pandapothu sian Hutagalung, molo tung utusan pe pinomat sada dua halak ingkon ro ma nian. Ingkon ro ma nian sian nasida. Baru songon i ma sian hulahula na asing. Terutama pe rupani molo gabe gumolok pe na sian marga Tambunan ala sahuta hita dohot nasida, ba na uli ma i. Ba jumpa ma tingkina haduan di pesta puncak, pesta besar setelah dung selesai haduan, ba anggo i ba ndang pola batasanta be hulahula disi, artina hulahula nga boi marhara i manogihon angka hahaanggina. I ma molo sian ahu taringot tu parro ni hulahula untuk tanggal 30, utusan-utusan ma sian i. Baru muse tetap berpikir sian efisiensi hita, molo pangaranto pe, pikiranku songon on. Ba molo so boi pe hita utusan-utusan, utusan-utusan sian angka kota-kota manang na parserakan-parserakan itu, parserakan-parserakan sudena, molo songon ahu, tetap imana pelangi, artina sian utusan pangaranto na sian ompunta na opat i ingkon adong ma. Ingkon adong ma nian imana. I ma keterwakilan. Daripada imana ingkon per kota manang na per parserakan ni angka hita pangaranto. I ma saran sian ahu. Jala di sian on songon on pikiranku. Ba anggo transportasi manang na biaya untuk parohon halak i, na jelas imana unang be dibaen be tu panitia be. Contoh molo ahu sian Samosir ndang dibaen tu panitia be. Ingkon ro sandiri ma imana sian angka pangarantoanna be. Jala na paduahon muse taringot tu parro ni pangaranto on, pikiranku ba anggo adong do nuaeng roha ni sasahalak, ro do ahu tusi ba, nang pe utusan. O, ama, bayan, ba, anggo ahu ro do ahu ba hinna. Molo songon ahu ndang pola pangambati hita disi. Alana molo taringot tu parmanganon nangkin dipikiri hita, nang i do kan? Artina ndang pola terlalu godang angka biaya-biaya non disi molo ia, molo tamba misalna manang na 10, manang na 20 halak, ai pola ma 20 piring do tusi. Artina marbagi na otik do tong. Otik cukup, ba molo godang pe sae, selesai do. Jadi tarsongon i ma pandapot ni ba taringot tu parronta molo di tanggal 30 i dohot angka persiapan disi. Mengenai tempat nga hubege nangkin arabisna, biasana hubereng molo peletakan batu pertama tong kan di tempat do acara ni. Cuman acara peletakan batu pertama tidak terlalu lama, satongkin hian do tong i. Satongkin do peletakan batu pertama. Acara seremonialna do annon, boha. Molo songon pikiranku, ingkon di huta do on. Di huta, molo dipatupa do parmanganon ingkon di huta do i. Alana nga diarbishon dongan nangkin hubege, sesuai dengan kondisi nuaeng, ndang binoto, manang na ari parura do toruson nuaeng on sahat bulan 12, ndang taboto. Habis i muse maneo teratak dope manang na tenda. Angka i ma sipikiranta. Jadi molo di lapangan perkiraanku, nga tung leleng hita disi sajom. Peletakan batu pertama, nga leleng hita disi peletakan batu pertama acara i. Nah, alai acara molo adong do rencananta naeng patupa parmanganon, memang anggo saran sian ahu ingkon di huta do i. Nah, sidohononta ma tu parhuta hadua, i ma sisarathononta tu parhuta. Artina tetap hita memikirkan secara ekonomis songon dia perencanaanta on. Boi sajo do songon on. Peletakan batu pertama i di tempat, mamboan lampet ma annon tusi. Tong ma songon na tingki paborhathon tukang nari, lampet itak gurgur do tusi. Mangallang lampet ma isi dohot minum aek sitiotio, minum tes manang minum kopi. Holan i do cara disi. I ma saran sian au molo taringot tu peletakan batu pertama i. Habis i muse, boha parmanganon on, molo tapatupa parmanganon disi secara bersama-sama, boha, ingkon hadir do hita disi sude, anggo songon cara sian au, anggi, molo au mandokkon ingkon hadir do hita sude disi, apalagi ma na di huta na opat huta, na opat ompu. Ingkon hadir do hita disi sude. Alana laos ida ma ra, angkuatan nangkin dihatai hamu taringot tu partahian da. Boha do taringot tu partahian, boi do pasadaonta i peletakan batu pertama dohot ida partahian. Molo tapasada do i, adong do usul ni dongan tingki i songon i. Molo tapasada do i, berarti ingkon parjolo do hita sian huta, parmanganon, parpunguan. Baru pe peletakan batu pertama. Takaithon ma annon muse tu saran ni natuatua, molo peletakan batu pertama, hira sarupa do ra songon peletakan batu, ojahan ni peletakan batu pertama, pajongjong jabu. Diusahahon imana pas waktu partangkok ni mataniari. Nah, partangkok ni mataniari berarti sebelum parmanganon siang. Mungkin rencananta parmanganon siang ma i. Berarti selesai parmanganon baru adong ma parpunguan. Molo dos do tahinta laos i tapasada baenna untuk efisiensi, tapasada i peletakan batu pertama dohot partahian, oke-oke saja. Ba molo sanggup do hita, anggo songon au lebih baik terpisah. Terpisah do imana ida, aha do goarna, parpunguan partahian dohot peletakan batu pertama. Berarti sebelum tanggal 30 ma i tapatupa. I do. Alai untuk efisiensi ba tapasada inna, molo songon au oke-oke saja. I ma molo saran sian au taringot tu peletakan batu pertama dohot tu indahan parpunguan partahian. Tarsongon i ma sian au. Baru na berikut muse, huarbis nangkin mengenai gambar. Au selalu konsultasi torus dohot abang si Frans. Gambar na parpudi on, adong dope sipaningganon otik-otik. Nga hubaen na sogotan do ra, na sogotan manang na buda, nantoari. Nantoari nga hucoba hubaen tu imana masukan, tu abang si Frans, adong hurang na otik dope abang. Artina, tidak terlalu berpengaruh lagi taringot tu biaya, molo sekedar songon imana, dohot angka na, ndang berpengaruh be. Cuman hubereng imana dari segi estetika manang na keharmonisan pamerengan tu tugu i adong dope sipatureon. Jadi nangkin nga diokehon abang i, oke. Hucoba pe huaha muse. Na so pola be imana berpengaruh tu biaya. Artina hupaboa sonari asa adong do kesian di hita taringot tusi. Adong ndang perubahan-perubahan na signifikan be imana, holan adong perubahan-perubahan saotik nama i. Asa talean adong peluang tingki otik, molo tung adong pe imana berubah-berubah otik na so pola berpengaruh secara filosofina dohot biayana, bersedia ma hita molo tung adong perubahan muse dibaen arsitekta abang Frans. Tarsongon i ma pandapot dohot manang na saran sian iba. Mauliate ma, pinasahat ma tu komandan i, baen ma komandan, torus ma tu moderator. Mauliate ma tu penasihat nami Ompu Keiko na sian Samosir. Naung mangalean angka masukan-masukan. Na parjolo, setuju ma tu hulahula alani situasi parhepengonta efisien dan efektif tu utusan-utusan ni hulahula. tapecahon ma annon on bersama utusan ni hulahula do manang na holan sada hulahula, holan Tambunan. Alai pendapat ni abang niba Ompu Keko nangkin ba utusan saHutagalung sada manang dua, sian na asing muse songon sian huta manang godang ala di hutanta Tambunan. Nangkin sian bapak ni si Rona angkang niba sa-Jakarta, nang pe Tambunan holan utusan sian sude hulahula, boi di ala ni situasi ninna. On dua pendapat, boi ma ra annon dung sae hita saling lempar, mangalean aha langsung annon, tabaen pendapatta. Na paduahon, molo boi annon di tanggal 30 on, unang pola markota-kota, alai utusan ni ompunta na opat i ma ingkon adong hadir. Ompu Marbona, Ompu Antunu, Ompu Sahuliling, dohot Ompu Mardimpos. Mungkin asa adong utusan sian ompunta na opat i di tanggal 30 on. Laho mangalean, mangadopi peletakan batu pertama dohot partahian. Kemudian partahian dohot peletakan batu pertama. Dua kegiatan on na memerlukan waktu. On ingkon siselesaihononta do on, di sadari do tanggal 30 partahian dohot peletakan batu pertama. Jadi ingkon annon ingkon tatanggapi ma on pendapat sian Ompu Keko. Songon lokasi nangkiningan, lokasi, ya, lebih dominan do Ompung Keko nangkiningan di huta molo acara na seremonialna peletakan batu pertama, ya mungkin di lokasi hanya sejam. Alai na kegiatan selanjutna ingkon di huta do, alana laho angka acaranta demi acara mungkin ala situasi alam na mungkin ndang boi taprediksi, olo do hujan, ala ni daona tong angka ni alat-alat konsumsi laho mangan hita, olo do gabe susah annon. Kemudian disi peletakan batu pertama i dibaen ma annon disi angka na sesuai aha do na adatta di huta. Mungkin adong angka lampe, itak gurgur dohot angka kopi dohot air sitio-tio. Dipersiaphon ma annon i di lokasi laho peletakan batu pertama. Molo sude annon mangan hita songon na di huta peletakan batu dohot partangiangan, molo boi nian na di huta, tarlumobi ma ingkon hadir ma sude. On ma ingkon betul-betul didata panitia, dibentuk annon panitia na di huta, laho bertanggung jawab, ise do seksi on, ise do seksi on, khusus tu partangiangan dohot peletakan batu pertama on. Asa unang gabe annon adong terarah ise do na bertanggung jawab tusi, anggo danana annon ba sian hita do danana, alai na lebih tertanggung jawab persenna annon, persenna ise do annon na mandiahon angka teratak dohot sebagainya, dohot sebagainya. Dipasahat ma annon tu huta. Nah, selanjutna songon gambar annon, saotik adong perbedaan ninna, alai ndang na pola gabe dominan i tu angka seadana be. Konsultasi ma tu abang niba bapak ni si Pran, laho arsitekta dohot Ompu Keko. Na uli ma i, jadi ala nunga ris hita sude naung mangalean pendapat, ulala na parjolo tatanggapi jo, ise na boi patanggapi, taringot sada ma jo na pasti bolahan amak on. Di dia ma na di lokasi do manang di huta. Boha ma tanggapanta, mauliate, ise ma parjolo, langsung ma hita mananggapi. Tapi jo moderator, disi do ra angginta pomparan ni Ompu Mardimpos. Ai ndang adong dope ro, ai si aha do ro, angkang bapak ni si Erik, Erik, ya, nga muncul. Adong pendapat sian. Daong, daong. Daong, daong adong. Pak Erik pe nga kaluar. Daong, muncul do i pe, muncul. Daong. Daong, daong. Ndang adong ba. Daong, daong, daong bete. Toe ma, tatanggapi ma jo sada poin jo, boha do hira-hira. Pak Jeplius ma jo sian huta, Sigotom, Parnasipan. Ba, baen jo, Bang, baen jo, Bang. Parnasipan ma jo, baen ma jo tutu. Mauliate ma di acara Borngin on ma hubege na. Kurang jelas bah. Ajo no otik nai, Jep. Hubege do pangkataion on ampara mulai sian kin sian awal. Alai molo tung songon kesimpulan sian au molo tung pe pajolo hu au masimak pangkataion on di bagasan borngin on antara usul ni on tu usul ni on, kesimpulan sian on kesimpulan nian. Molo songon au, molo tu bagian aha on memang tu kesimpulan na laos siulahononta memang au bagian ada memang kurang betul do. Na jelasna na boi hupaboa, na boi hupaboto rupani tu situasi, kondisi dohot lokasi do na boi hupaboa. Artina songon on. Molo tabaen do didok rohangku annon tempat ni kebaktianta langsung di tempat ni tugu, monumen tugu i, mungkin daerah lokasi na tempat na i ndang memungkinkan, alasan memang holan sebatas tempat ni tugu i do na boi na pas di tempat i anggo na istilahna mambahen kebaktian hita disi dibahen torat, dibahen tempat kebaktian, kemungkinan ndang boi. Alasan lokasi tempat i ndang memadai. Paduahon, molo tung pe didok rohangku rupani au holan na manimak do, masimak. Alangkah baikna tabaen tempat kebaktian i di Lumban Simamora. Ahana muse, selanjutna muse molo tu sadalan ma kebaktian dohot satu hari dibaen pelaksanaan ni kebaktian dohot peletakan batu pertama. Ba molo jarak aha ni dibaen ma tempat kebaktian i di Lumban Simamora, ala memang do ndang pola begitu dao sian on laho tu tempat tugu. Tuton ma dibaen laho tu peletakan batu pertama, baik sian hulahula, baik sian pemerintah setempat, baik sian agama. Namun dengganna sadalan ma menurut au kesanna, unang pola gabe asing hari peletakan batu pertama, asing mangan indahan partahian. Au ndang apala ra mungkin gabe asing acara untuk peletakan batu pertama, asing. Ai nang pe i do di na laho mambaen indahan partahian pe, la i do orangna, tinggalna personilna mungkin tamba, contohna molo mambaen peletakan batu pertama mungkin sian bagian pemerintahan mungkin disi, sian segi agama mungkin disi, sian utusan ni parompuan mungkin disi, hera i do mungkin rangkumanna na boi dapot pikiri. Molo dengganna didok rohangku rupani, asa ringkas aha i sesuai dohot ahamuna sian adu konsepmuna, sesuai dohot na hubereng hami situasi dohot aha, waktumuna sian adu, lebih dengganna ma ndang pola tapilapila be laho pelaksanaan ni peletakan batu pertama dohot mangan indahan partahian. Sadalan ma dibaen mangan indahan partahian dohot peletakan batu pertama. Hera songon i ma songon songon na boi husimak. Molo sai jalo hamu ma saran ni hami na tinggal di Sigotom. Molo tu masalah swadana dohot dana, ba na boi hamu ma kondisi sian i na tinggalna hami sian Sigotom ba. Boi nian hubahen hami songon aha ma ate keseimbangan. Untuk tu menanggapi hamu sian pangarato, hira songon i ma simpul ni ulaon. Molo masalah didok ni ujud, molo ujudna do na hupikir hami sian Sigotom, hira songon i ma. Jadi mauliate ma di konsep ni hamu. Ba, mudah-mudahan nyata jadi kehidupan. Amin. Amin, amin. Cukup lebar ate sian huta. Alai hupangido hami sian huta, ala dua ra sian huta nuaeng ate, bapak ni si Eri dohot si Rinto Simamora, bapak ni Aluna. Aluna do ate, santabi do ke Aluna ningku hami, Aluna ate. Di huta do tong bapak ni si Aluna? Medan do i. Iya do. Medan City do i. Oh, santabi jo bapak ni si Eri, nangkin nga dia nasida. Angka luar, bah, angka luar. Holan sada do pangidoan nami, molo boi unang hatop-hatop nian tarsinggung angka na di hutanta. Olo do sipata, molo hita mungkin na di pangarantoan nga biasa ate menghadapi, berjiwa besar, dohot mungkin pangkataion do hurang lobi. Olo gabe molo na i huta, on do gomos pe do hami da ba tu hita na i huta ate. Unang sanga adong angka, boasa songon i hata ni si anu tu au. Unang gabe tor tatanggapi secara, apa, aha do dohononku, secara langsung tu pribadinta. Alana boha pe kehidupan on olo do ra sipata mangkatai, olo do ra alani lokasi dohot alunan-alunan bahasa i gabe olo tarsinggung. Holan i do pangidoan tu hita da, ingkon berjiwa besar ma hita dohot unang hatop tarsinggung. Alana molo bersada hita di mambahen angka sipingkiranta on, mudah-mudahan terkabul do. Nipasahat ma muse tu hita sude, tarlumobi bebas ma mangalean pendapatta, mauliate. Pak Natalia ma jo, songon na tunjuk tangan nangkin. Oh, lanjut Bapak Natalia sian Medan. Oke, mauliate para moderator. Jadi menanggapi angka sude nangkin saran-saran dohot usul naung tabege. Memang molo na sadia berpendapat sepakat do au dohot Parsamosir. Anggi ni Parsamosir. Molo kebaktian di lokasi. Alana kan molo kebaktian sangat sederhana do dibutuhon disi perlengkapan. Molo di lokasi annon holan lage pe, nga mansai denggan i laho mangulahon partangiangan i kan, acara kebaktian. Asa masitomuan annon dohot angka pandohan ni angka dongan. Jadi mansai porlu ma tutu kebaktian di inganan i. Sangat mansai porlu do molo asa diri marpikir, i ma dalanta nangkin songon i ma basirona martangiang tu Jahowa asa tiur-tiur sude jala lancar. Jadi memang molo di lokasi pas ma i disi ma dibaen acara kebaktian, dilanjuthon ma annon do muse dohot peletakan batu pertama. Selanjutna, ala berhubungan tu angka rencana tanah nangkaning adong mambaen acara berupa panggung, panggung hiburan ma tadokkon asa lebih jelas, tabaen hiburan ma sahat 1 jam 10 malam, asa boi berlanjut imana, songon di usulan ni anggi ni ma nangkaning Parsimalingkar, atik adong tutu boi dibaen live streaming, denggan ma i. Jadi hurasa nga ma sitomuan be i, dohot ni anggi ni Bapak Samosir nangkaning. Terus anggi ni Bapak Jakarta, Bapak Sirona. Hurasa antar songon i ma na terbaik. Tetap acara kebaktian di lokasi, disambung dohot peletakan batu pertama. Acara selanjutnya na boi ma i diterushon di huta. Di huta dalam arti manang di dia pe annon na dibaen natuatuanta dohot angka angginta na gabe ulahan amak, ba na denggan ma i, disi ma annon, disi ma hita marribur-ribur ringan ma. Alana masih perlu do memang i. Jadi molo masalah nangkaning, masalah dope tahe, ida partahian. Anggo i boi ma annon i talanjuthon di aha, di pertemuan berikutna. Alana pasti kan songon na pasti hita tetap mangalean saran tu na di huta. I do nangkaning na paling hugarisbawahi hata ni anggi ni Bapak Samosir. Denggan ma i tutu. Jadi hurasa songon i ma tamba sian au, moderator. Mauliate ma di angkang niba, bapak ni si Natalia na sian Medan. Nga pas mungkin hira gambaran ate anggo acara gereja dohot peletakan di lokasi. Ndang pola leleng ra i waktuna, songon limit waktuna. Alai acara-acara mungkin mangan dohot adong kegiatan panggung hiburan, mungkin boi ma di huta. Bebas ma hita disi laho parhondana do intina annon. Songon manambai kasta manang boha pe, molo marende annon disi Bapak Priska, nga ihapal hian endena i, ingkon husumbangonku do bah. Ndang mungkin, ndang, alai unang gabe isangku i, tu dana do da, tu panitia do. Atau pintor ro durung-durung sian panitia laho mambuat, unang sanga masuk tu kantong. Angka senina ma annon baenonta tong i, ndang i. Jadi marende pe tor nibaen bunga-bunga ni jari-jarina i, tor hatop ro panitia. Unang sanga masuk angin antong. Angka kira songon i ma antong teknikna annon, ndang i. Pas di songon na nidok ni angkang bapak ni si Natalia i. Jadi holan tinggal di dia ma lokasi annon ate, di dia ma lokasi na pas. Anggo au mandok lokasi na pas sabotulna di Lumban Camora do, ala siangkangan, ai hamu do mangalean angka saran tu hami angka nomor 2, nomor 3, sabotulna Lumban Camora do na pas. Di dia ma annon di songon bolahan amak disi, anggo hami nga situju hian on sian Dolok Siampa. Ingkon di Lumban Camora do lokasina annon baenonta. Di jabu ni ise ba, mardos roha ma annon hamu di ompu bolahan amak, ompu ni ise ma annon sian Lumban Camora ate. Hulala nga pas hian, molo pendapat sian au hira-hira songon i ma, ditambai angka dongan nang mungkin pendapat lain. Adong usul. Lanjut ma, lanjut ma, Kang Bapak. Adong usul. Olo. Bisa dong. Nah, biasa Bapak ni si Aluna. Oh, Bapak si Aluna, Jenna. Oke. Na biasana, na boi do tabereng sian angka taon-taon na salpu. Molo di bulan 12 i peralatan musik sangat naik do hargana i. Bahkan 10 hali lipat baen. Jadi na humaksud disi, molo nga ditentuhon tanggalna, istilahna tu tanggal 30 acara on. Alangka baikna tapanjar saonnari. Tahatai hargana, sadia, gitu. Molo songon di Pangaribuan sekitarna, na hera-hera tinanda dope sude parmusik. Kan i do. Alai, ndang boi dohononku gabe au mamastihon i tusi. Ala hargangku do na i huta. Kan i do. I na maksud disi, rupani, asa dihatai, nga pasti be tanggal sekian, bulan 12, tor dihatai musik, unang sanga dibuat halak. Nah, annon 7 hari sebelum hari H, Kewalahan do hita mandidi. Bahkan ndang adong di huta annon i. Na biasana na pinelajaran da. Jadi molo nga pasti be tanggalna, pintor dipastihon ma tu parmusik. Sadia, tak 4 jam, ndang lari be. Ima songon masukan sian au. Mauliate. Lanjut ma Bapak Akang, Bapak ni si Rona. Jadi, mauliate. Saotik mungkin nangkaning menanggapi pandapot ni abang niba Par Samosir mengenai mangan indahan partahian. Jadi sasintongna mangan indahan partahian ini, apa namanya, semacam syukuran deklarasi do on. Deklarasi artina paboa sada roha. Alai sabotulna molo tarimangi saonari kita sudah melewati mangan indahan partahian. Buktinya apa? Kita sudah mengerjakan fisik tugu ni ompunta. Ya kan? Jadi kita sudah lebih maju. Nah, seharusnya kan molo indahan partahian i sebelum segala sesuatu dimulai, maka ada kata sepakat dideklarasikan dan itu disyukuri dengan makan. Makan indahan partahian. Kan i do nuaeng. Alai nga talewati. Mauliate ma di Tuhan. Alai dalam hal mengungkapkan i naung talewati, boi ma haduan tapasada di na peletakan batu pertama i, di na syukuran hita, di na marsipanganon, las i ma sude. Alana anggo ndang sepakat hita, ndang mardalan i sude, sonari kan nga mardalan. Jadi holan pengungkapan rasa syukur i nama annon bentuk ni baenonta, tapasada ma pandohan i disi, paboa naung sada tahinta. I do tong. Jadi maksudhu boti, artina sian segi on nuaeng kita sudah melangkah selangkah lebih maju dalam progres dan juga biaya. Nga talewati be mangan indahan partahian. Buktinya kita sudah kerjakan. Alai laho pasingkophon haduan di pangkataion, ba boi ma tong dibaen redaksi-redaksi angka narasi-narasi na pas disi. Jadi ndang pola, ndang adong be si, menurut au paling ndang pola taringotanta be misalna adong sesi, sudah include disi sude. Alana nunga tabuktihon bahwa hari ini pembangunan tugu ni Saladatu sudah on progress, sudah berjalan. Tarsongon i ma tanggapan sian au, mauliate ma. Mauliate ma di angkang niba Bapak ni si Rona, memang molo timeline-na, waktu-waktuna nga terlewati sabotulna i. Partahian on nga martahi hita. Alai di lapik ni dongan ma annon ise na gabe parhatanta di huta annon laho pasahathon i. Kebetulan ketua sedang menyetir, sai hubereng on. Manat-manat hamu ba ketuanta, ate sahat tu Binjai. Alai monitor do ketuanta, aha na tahatai ate. Alana ndang boi nasida marsuara, menyetir do di mobil Fortuner hubereng, BK 1459 S, Sigotom na uli, SN. Sigotom SN belakangna. Jadi sahat tu Jalan Binjai, selamat annon ate ketua ate. Jadi, kami lanjut, nangkiningan nga denggan i usul ni Par Jakarta hurasa. Ndang pola gabe dua hali hita partahian, adong muse peletakan, las talapik ma annon. Sada ditembak dua na hona kan, angka hata ni natuatua na songon i kan. Jadi songon bulahan ama i, songon na tadokkon i, holan acara gereja dohot peletakan ba di lokasi, dibaen ma annon tenda-tenda teratak kan, tenda kecil disi, ba anggo acara aha i, taputushon ma molo boi ba, hurasa nga satolop di hutanta ma Lumban Samora ma annon. Alana 30, tanggal 30 dua bulan nai nama. Songon na didokkon ni ama ni si Luna nangkiningan, na sian Medan Simalingkar, ba musik tapanjar langsung. Tapanjar, unang gabe di booking na asing annon. Ate, i ma annon pendapat sian iba ditanggapi dongan angka na mangalehon pendapat, mauliate. Saotik moderator. Songon mananggapi taringot tu inganan i, kebetulan kan minggu na salpu antong tangkas i dihatahon ama ni Apul. Artina jolo mangkatai nasida masalah di dia tempatna. Jadi na hudok disi na pasti jolo tabege ma boa-boa sian huta. Na dia do, di dia do sasintongna na laho ibaen songon tanggal 30 i. Tarsongon i ma hurasa, moderator, mauliate ma. Oh, jadi tabege annon, tabege jo keputusan sahuta ate. Na uli ma i. Unang jo tutu taputushon hape di huta annon asing do angka pendapat ni sian natuanta. Hulala ala adong dope sihataonta, nga adong intina dapot permasalahan on, hurasa nga boi kira tu minggu depan ma tahatai muse. Alai na pasti seksidana malam minggu, ingkon tabaen ma muse sekretaris nami. Zoom meet. Hira-hira adong kendala tusi, hira-hira na boha do kendala hira-hira. Jadi mauliate ma, molo taringot tusi sebenarna di iba sandiri ndang adong masalah, ndang adong kendala, na pasti di Zoom-Zoom na salpu, tong do sesama hita do tong na mangusulhon. Laho ma sahali Zoom inna, ba taihahon. Molo sian hita sandiri ndang adong kendala, na pasti taulahon muse ia denggan, ndang pola jadi masalah. Boi tetap taulahon. Ima molo taringot Zoom. Terus sinangkin ma jo ba talanjuti ma jo tentang pengisian nama i ba. Oh, ima da tutu. Atau sahala datu do. Ompu Martumbur do, Ompu do on. Tarima jo rasa ban. Ate ditanggapi jo, alana masalah on, ai iba sandiri hurang paham do, angka hita ma jo na paham. Penasihat. Anggi di ma jo ba. Patorangkon i. Patorang anggiku ma. Bapak Sinatalia ma. Langsung ina mannon tu bagan tugu i da ba, tugu i. Suara Ompu Keiko. Mik. Penasihat ma jo, Ompu Keiko. Iya, lapor suara nama. Jadi kan pas di penting, penting di ai sipata na jolo hubereng huroha, adong do idokkon holan ompung. Adong do idokkon sipata raja, ndang i do kan? Jadi ndang binoto manang na songon dia na jolo i penggelaran ni on. Ai di Samosir tarsongon i do hubereng. Adong do holan ompung dibaen, dia di ginjang. Alai sipata di toruna anakna raja dibaen. Jadi unang adong annon gabe protes-protes dung tarsurat. Anggo songon pandapot sian au denggan ma i, cuman songon on. Ingkon denggan do hita mangkatai dohot angka na tua-tua i huta. Ima na terutama taringot tu sebutan. Contoh nuaeng sahala datu. Ingkon baenon do ompung disi, ompung sahala datu. Di toruna muse ompu aha he? Martumbur. Ompu Martumbur. Baenon do raja ni, raja Martumbur do, manang holan ompung do. Sahat muse tu aha do, hajuruan do. Raja Boksu. Raja Boksu. Molo Raja Boksu nga sering tabege Raja Boksu dibaen. Boha sada Ompu Martumbur. Ompu Raja Boksu. Ompu Raja Boksu. Angka on ma annon imana. Au ndang boi pastihon bah. Songon dia sebutan na tingkos tusi. Alai na jelas, molo saran sian au, boi ma parpudi tadiskusihon i. Alai tong ma hita tapikir-pikiri, tasungkun tu angka na tumua taringot tusi. Alana masalah penulisan on kan parpudi do annon i dikonstruksi di tugu i. I do memang, i do, oke. Kan parpudi do annon i. I do memang. Selesai pe sude fisikna, baru pe annon masuk i, termasuk finishing-finishing na ma antong annon i. Alai tapingkiri ma jo, tausahahon ma mardiskusi tu angka na lebih tahu tentang i, terutama angka tu natua-tuanta di huta, dia do sebutan na paling pas annon tu na opat i, mulai sian Ompu Sahala Datu sahat tu Ompu Hajuruan. I ma molo songon pandapot sian au bah. Saotik hutanggapi ate, saotik masalah. Lanjut. Na parjolo memang molo di halak Batak, adong do angka na nihormatan didokkon ompu. Ya, termasuk no gelar Ompu Nomen sian ningon ma joro kan. Ndang na gabe panggoaranna i. Jadi hanya diberikan dia gelar ompu. Ya. Alai di tingki na parpudi, ompu didokkon ala ni panggoaran. Kan? Ala ni panggoaran. Misalna, Ompu Keiko, ya kan? Ala ni panggoaranna. Nah, i ma. Terus mengenai raja, memang na jolo adong do benar-benar raja. Pargomgom di sada luat. I do tong. Adong do i na jolo misalna sian marga on, rupanya marga on. Adong do tong memang raja, benar-benar dia raja. Artina, ba di sada luat i, imana ma disi, aha rupani, penguasa, antar songon i ma rupani. Alai, dalam belakangan on, ala adong filosofi di halak Batak rupani bahwa memang sude anak ni raja. Jadi cenderung penyebutan itu diberikan kehormatan. Misalna molo manjou hulahula, di hamuna hulahula nami, Raja Sidabutar. Di hamuna hulahula nami, raja on. Sebenarnya kan tidak raja sebenarnya. Alai ala ni rasa hormat, berdasarkan hasil pemikiran i, bahwa orang Batak itu semua raja, anak ni raja. Gabe ditambahkanlah raja di jolona i. Jadi mengenai ompunta Sahala Datu, sesuai dohot na binoto ningku ma joro na nialaman bahwa Ompu Sahala Datu. Bukan panggoaranna, daong, ndang panggoaranna. Nah, harusna molo imana, berarti kan Ompu Raja Bokso nama imana sebut. Ala paompuna do Ompu Raja Bokso kan? I do, i do. Sahala Datu Ompu Martumpur kan. Terus Raja Bokso, memang mungkin dia raja. Alana ndang hea didokkon Ompu Raja Bokso. Ndang hea didokkon Ompu Bokso, kan? Raja Bokso do anggo na dung tubu iba na niingot, Raja Bokso do anggo disi na hea binege. Berarti mungkin dia raja. Nah, kenapa tidak Raja Sahala Datu, contoh? Kenapa tidak Raja Martumpur, ya kan? Jadi, ulala, molo menurut au rupani, ya, Ompu Sahala Datu, Ompu Martumpur, Ompu Raja Bokso. Dia sudah ada rajanya di situ. Nah, baru ma Ompu Hajuluan. Kan? Jadi, mungkin molo hubereng na jolo rupani, pada awalna, ndang na gabe panggoaranna i gabe mengikutkan ompu tu ibana. Hanya kepada penghormatan i, ala na dituakan disi imana gabe ompu rupani. Alana molo gabe songon zaman nuaeng do gabe panggoaran i, bah, Sahala Datu itu sudah menjadi Ompu Raja Bokso. Tarsongon i ma rupani pandapot sian au, boi ma sambil tabaca-baca non angka literatur na berhubungan tu budaya Batak. Asa boi tasimpulhon satu, aha. Jala maraha on, ndang pola ingkon sai dipublish on tu sude anggota. Cukuplah hera-hera berapa orang na berkompeten na rupani, na dipingkiri, anala unang gabe bahan konsumsi yang tidak habisnya dibahas annon on. Hape sebenarnya hanya orang-orang kalangan tertentu do mambahas on sebetulna. Non, asa unang gabe melebar, unang godang habis energinta annon mambahas angka na so aha rupani. Jadi, antara ise misalna penasehat atau orang tua na dison, antara berapa-berapa orang, udah cukup difinalkan. On ma na dapot menurut on na. Oke, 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 na. Ya sudah. Tarsongon i ma pendapat sian au. Mauliate, Pak. Olo, mauliate ma di angkang, ulala, toho di, ndang pola mungkin na gabe pembahasanта na secara mungkin ndang adong ujungna. Alai boi do tapaido pendapat tu, adong do pustaka ni halak Batak, adong do angka na tua-tua, mungkin sebagai referensi di hita laho mambaen i. Jala muse finishing do annon on, mungkin leleng do waktuna ate sekretaris nami, finishing do on, alana ndang mungkin ro baenonna ompu on, hape so nanggo jongjong dope, ndang mungkin. Finishing ma annon mungkin. Jadi hulala nga na uli ma i angka pendapat sian hita. Memang menyelesaikan sada masalah, dua halak do 10 halak santabi, lebih akurat mendekati kebenaran 10 halak. Alana dari sudut pandang masing-masing. Olo do hudokkon santabi jo, tolor ni manuk on ndang bulat on, pendapathu sian pandanganku. Olo do dongan mandokkon, ah, lonjong do on. Jadi masing-masing hita mempunyai pendapat taringot tu persepsi-persepsi ni ompu on dohot raja. Olo do goarna ra si raja na ra i di santabi di ompunta Raja Bongsu goarna di. Alai olo do ala ibana na marsahala di pada waktuna masana didokkon ma ibana raja. Jadi i mungkin angka persepsi boi ma annon referensi tabuat sian angka donganta na adong mungkin na gabe mengerti taringot tu angka silsilah, taringot tu raja manang ompu i. Jadi nipasahat ma muse angka donganta ise dope na mangalean pendapat. Alana nga jam piga on, jam piga nuaeng on au. Ndang adong jam kebetulan. Tengah 11. Jam 11 kurang 20. Nga boi bera. Ya. Jala ketuanta di pardalanan. Ba adong hira-hira, tapaima jo ketuanta jo sahat di jam. Nga boi bera. Nga boi bera moderator. Nga boi be. Nga boi be. Nang so ison ketua manutup ate, na uli na denggan ma i ate, sai sehat-sehat hita sude. Olo, olo, olo. Jadi molo hulala nga dapot be tingkina, boi ma jo hita taujungi jo parpunguanta, ala setiap mangujungi jumpa hita ingkon martangiang do hita laho paujungkon, ise ma nuaeng na gabe mambaen tangiangta nuaeng apala di ombas on. Ai au ndang haru huboto ai holan bapak ni si Rona do mungkin nga sintua, alai ndang haru niantusan niboto sian nangkiningan. Ya, manang na ise hita mambaen tangiang. Bapak Rona, Bapak Rona. Ate, angkang bapak ni si Rona, ujungi ma parpunguanta on, baen ma tangiang i. Oke. Jadi mauliate ma di Tuhan, tanikmati do perbincangan malam on, begitu rileks, santai, dan penuh sukacita. Kita puji Tuhan atas segala berkat-Nya. Dan marilah kita senantiasa menyerahkan setiap rencana kita ke dalam tangan Tuhan, karena Dialah penolong bagi kita. Kita bersatu dalam doa. Kami bersyukur, Tuhan, atas pertolongan-Mu dalam hidup kami. Kami dapat melalui hari-hari hidup kami dengan baik. Hingga pada malam hari ini, Tuhan pertemukan kami, keturunan dari Ompu Sahala Datu. Walaupun hanya beberapa orang kami yang hadir dalam Zoom meeting malam ini, tetapi kami merasakan sukacita yang dari Tuhan, pertolongan dari Tuhan, damai sejahtera, sehingga perbincangan kami malam hari ini penuh kasih dan kami dapat bertukar pikiran, bertukar informasi untuk tujuan kami pembangunan monumen atau tugu Ompu Sahala Datu. Kami tidak bermaksud menduakan Tuhan atas segala apa yang kami lakukan, tetapi berdasarkan hikmat daripada Tuhan, melalui suatu kegiatan kami dapat akan mengikat tali persaudaraan di antara kami. Dan biarlah melalui kegiatan ini kami dapat melanjutkan hubungan komunikasi yang baik di antara kami, sehingga kami dapat saling tolong-menolong, bahu-membahu untuk meraih kemajuan untuk segenap keturunan Ompu Sahala Datu di mana pun berada. Tuhanlah yang menolong kami dalam setiap proses yang akan kami lalui, tahapan pembangunan, negosiasi-negosiasi yang akan dilakukan dengan berbagai pihak, dan demikian juga, ya Tuhan, dana yang besar yang akan kami butuhkan. Kalau kami melihat kemampuan kami, kami khawatir, ya Tuhan. Tetapi kami yakin dan percaya pertolongan Tuhan sungguh sempurna dalam setiap keadaan. Karena Tuhan berkehendak atas kebaikan-kebaikan yang akan kami alami dalam hidup ini. Terima kasih, Bapa, kami menyerahkan seluruh keluarga besar Ompu Sahala Datu di mana pun berada. Kiranya penyertaan Tuhan menyertai kami semua di mana pun kami berada. Dan biarlah Tuhan menggerakkan hati kami supaya kami dapat berbuat untuk mewujudkan tujuan ini. Terima kasih Bapa, kiranya Tuhan tetap memberikan pikiran yang terang kepada kami, hikmat dan kebijaksanaan supaya kami tidak menyalahi dalam segala tingkah laku kami dalam proses pembangunan tugu ini. Inilah doa permohonan kami, ya Tuhan. Di dalam nama Tuhan Yesus Kristus kami berdoa dan mengucap syukur. Amin. Amin. Horas ma ate. Ya, horas ma ate. Selamat borngin ma, Bah. Horas ma. Selamat borngin, mangan baik ma ate. Amin, amin. Horas. Horas.